kepantasan ibadatnya tadi. Dan jika lemah dihujumi kasdin dengan datangnya kasad ria tadi, huwa aghlabu minhu, ia lebih menang daripadanya, lebih menang kasad asal pahala tadi. Itu boleh jadikan artinya kada marusak dalam ibadat. Walaqad dzahabal Harisul Muhasibi rahimahullahu ta'ala ilal ihbati bi amrin huwa ahwanu min hadza. Dan sungguh berpendapat, bermadhab oleh Haris Al-Muhasibi, ujar Haris Al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala, ilal ihbati, kepada menggugurkan ibadat jua. Jadi berpendapat Haris Al-Muhasibi itu nang muhtamil tadi, pendapat sidin kepada maruntuh ibadat jua. Bi amrin, pada satu perkara, huwa ahwanu min hadza, yang ia lebih enteng daripada ini. Nang lebih enteng gin di sini daripada ini, yaitu marusak ibadat jua. Wa qala, dan berkata ia Haris Al-Muhasibi, idza lam yarid illa mujarradus sururi bitilafin nasi. Nah, dan berkata ia, apabila tiada menghendaki ia, tiada datang, idza lam yarid. Idza lam yarid, apabila tiada datang ia, illa mujarradus sururi, melainkan semata-mata senang banar haja. Senang banar haja di hati. Melainkan semata-mata gembira, senang, bitila'in nasi, dengan dilihat manusia. Hanya nang datang hati banar haja senang dengan dilihat manusia tadi. Yakni sururan huwa kahubbil manzilati wal jahi. Yakni, yaitu kesenangan yang ia seperti mencintai lawan manzilah tadi. Kedudukan apa, pengaruh, wal jahi, dan pangkat. Qala, berkata ia, Haris Al-Muhasibi ini, qad ikhtalafan nasu fi hadza. Sungguh artinya berlain-lainan atau ikhtilaf manusia fi hadza, pada masalah ini. Cuma ada artinya bersalah-salahan pendapat manusia pada ini. Fasarat firqatun, maka jadilah satu golongan, ini ikhtilaf, ada berlain-lainan pendapat. Maka jadilah satu golongan ila annahu muhbitun. Nah, berpendapat kepada bahwasanya maruntuh jua, menggugurakan jua, muhbitun, nah, marusak akan amal jua. Li'annahu naqadal azmal awwala, karena bahwasanya membatalkan ia akan cita-cita yang pertama. Karena membatalkan azmal awal, akan cita-cita yang pertama. Cita-cita yang pertama hanya semata-mata ibadatnya itu mengharap pahala. Sekalinya banyak dilihat manusia, timbul di hati gembira, senang. Karena itu cagar mendapatkan pengaruh, cagar mendapatkan pangkat di hati manusia tadi. Timbul senang. Itu membatalkan lawan azam yang pertama. Warakana ila habdil makhluqin, dan cindrong ia kepada pujian segala makhluk, lalu cindrong hati tadi. Ke mana cenderungnya? Kepada mengharap pujian makhluk. Ila hamdil makhluqin, kepada pujian makhluk. Walam yakhtim amalahu bil ikhlasi, dan tiada menyudahi ia akan amalnya dengan ikhlas. Amalnya kada disudahinya dengan ikhlas. Wa innama yatimmul amala bi khatimatihi, dan hanya saja sempurna amal itu dengan kesudahannya. Sedangkan sempurnanya amal itu dengan kesudahannya, dengan penghabisannya. Seperti nang pertama tadi, wadah tadi. Bilanya wadah, ya, bila nang, apa, nang penghabisannya tadi baik, baik jua taumpat nang awalnya. Summa qala, kemudian berkata ia, wala aqta'u alaihi bil habti, dan tiada aku meyakinakan atasnya dengan maruntuh amal. Tapi aku di sini tetap aja pang kada meyakinakan, kada memutusakan dengan maruntuh amal rianya itu. Gembira nang timbul di hati tadi. Nah, dan tiada aku memutuskan atasnya dengan maruntuh amal. Wa illam yatazayyad bil amali, dan jika tiada menambah ia pada amal. Asanya jangan ada inya menambah pada amal. Oleh matakan ada manusia tadi, lalu ada menambah di dalam amal tadi, barang ada tambahannya. Pintangan pina bamantap kah sedikit, pintangan pina benyaring kah sedikit, atau pintangan pina balagu kah sedikit. Pokoknya ada bertambah artinya dah. Asa jangan menambah aja artinya pada amalnya. Nah, aku kada meyakinakan pang bahwa gembiranya itu maruntuh amal kadarnya. Wala amanu alaihi, dan tiada merasa aman ia atasnya. Inya tetap hatinya kada merasa aman daripada ria. Nah, itu aku memutusakan atasnya kada maruntuh pang artinya lawan amal. Wa qad kuntu aqifu bihi lihtilafin nasi, dan sungguh adalah aku aqifu bihi, cuma aku di sini aqifu berhenti, artinya kada menerusakan pembicaraan. Dan sungguh adalah aku berhenti padanya, lihtilafin nasi, karena sudah bersalah-salahan pendapat manusia. Jadi aku di sini tawakuf aja. Wal aghlabu ala qalbi annahu muhbitun. Cuma di sini aku berhenti pang, kada menarusakan lagi artinya penjelasannya. Tapi di sini dan nang lebih menang atas hatiku, cuma nang lebih menang artinya atas hatiku, annahu muhbitun, annahu yuhbitu jua, bahwasanya maruntuh ia. Cuma nang terbanyak artinya di dalam hatiku bahwasanya itu termasuk maruntuh jua lawan amal. Iza khatama amalahu bil riya'i, apabila menyudahi ia akan amalnya tadi dengan riya. Lamunnya disudahinya, diakhirinya amalnya dengan riya. Summa qala, kemudian berkata ia, fa in qila, maka jika ditanyakan, qad qala al-Hasanu, seandainya ada yang menanyakan pertanyaannya yang diambil daripada perkataan Imam Hasanul Basri. Nah, maka jika dikatakan akan ia, sungguh telah berkata Imam Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, innahuma halatani, ya, Ya, bahwasanya keduanya itu dua keadaan, itu adalah dua keadaan, dua hal. فإذا كانت الأولى لله لم تضره الثانية. Apabila adalah yang pertama karena Allah, tidak memudaratkan akan dia yang kedua. Artinya, lamunnya hal nang pertama tu karena Allah, itu kada memudaratakan hal nang kedua. وقد روي, dan sungguh diriwayatkan, أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Nah, bahwasanya seorang laki-laki bertanya ia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang laki-laki bertanya lawan Rasulullah, ujarnya, "Ya Rasulullah, أسر العمل." Aku merahasiakan akan amal. لا أحب أن يطلع عليه. Menyembunyikan, ulun artinya menyembunyikan akan amal. Tiada ulun suka bahwa dilihat orang atasnya. Ulun kada suka artinya bahwa dilihat orang atasnya, atas amal tadi. Sakalinya, فيطلع عليه, maka melihat ia, atau فيطلع, jangan, فيطلع عليه. Nah, ulun tadi artinya kada suka bahwa dilihat orang. Sakalinya, فيطلع عليه, maka dilihat orang atasnya. Sakalinya dilihat orang jua amal ulun tadinya. Kaya apa amal ulun itu artinya? Ulun tadi dah menyembunyiakan, menyamarakan, kada suka bahwa dilihat urang. Sakalinya dilihat urang jua. Kaya apa artinya? فيسرني, maka menyenangakan ia akan ulun, lalu timbul di hati ulun senang. Imbahnya dilihat urang tadi. قال, bersabda Nabi, ujar Nabi, لك أجران. Nah, bagi engkau, ujar Nabi, dua pahala. أجر السر, pertama pahala ikam menyembunyiakan tadi. أجر السر, pahala menyamarakan, menyembunyiakan amal tadi. Nang kedua, وأجر العلانية, dan nang kedua, pahala علانية. Pahala alaniyah, ya, nang dilihat orang tadi. Pina nang mana artinya, pina nang mana artinya pahala dilihat orang, orang pina kawa nuruti artinya. Jadi, ikam menyembunyiakan itu sudah satu pahala. Soalnya tetap dilihat orang jua, satu pahala pulang, ujar Nabi. Karena orang kena kawa menuruti. ثم تكلم على الخبر والأثر. Nah, kemudian berkata-kata ia, berbicara ia على الخبر, atas hadis sabda Nabi ini, والأثر, dan perkataan sahabat. فقال, maka berkata ia, أما الحسن, nah, adapun kata-kata Hasanul Basri tadi, فإنه أراد بقوله, maka bahwasanya menghendaki ia dengan perkataannya لا يضره, nah, tiada memudaratkan akan dia. أي, maksudnya لا يدع العمل. Tiada menghabiskan ia akan amal, kada menghabisakan artinya akan amal. ولا تضره الحكرة, dan tiada memudaratkan akan dia oleh geretek, geretek hati. وهو يريد الله, dan ia menghendaki ia akan Allah. Gereteknya hati tadi, menghendaki akan Allah. ولم يقل, dan tiada mengata ia Imam Hasan Al-Basri, Iza aqadar riya'a, kada mangata pang sini, apabila manatapakan ia akan riya, ba'da aqdil ikhlasi, sesudah manatapakan akan ikhlas. Lam yadurrahu, tidak memudaratkan ia akan dia, ya, Imam Hasan Al-Basri. Wa ammal hadisu, dan adapun hadis Nabi tadi, nang jar Nabi tadi dua pahala tadi. Fatakallama alaihi bikalamin tawilin. Maka berkata ia dengan perkataan, maka berkata ia atasnya dengan perkataan yang panjang. Yarji'u hasiluhu ila salasati aujuhin. Yang kembali hasilnya, hasil pembicaraan yang panjang ini kembali, jadi kembali itu tersimpul, ini terhimpun. Yang kembali hasilnya perkataan yang panjang tadi ila salasati aujuhin, kepada tiga wajah. Ahaduha, salah satunya, annahu yuhtamalu annahu arada zuhura amalihi. Bahwasanya, nah, maksud Nabi tadi nya dibulih jadikan bahwasanya mahandaki ia akan zahir amalnya. Mahandaki ia akan zahir amalnya ba'dal faraghi, sesudah selesai, sesudah tuntung, sesudah tuntung beramal. Walaisa fil hadisi annahu qablal faraghi, dan tiada ada menyebutkan di dalam hadis bahwasanya sebelum selesai, kadada. As-sani, wajah yang kedua, annahu arada ay yasurra bihil iqtida'i bihi. Yang kedua, bahwasanya menghendaki ia Iyasurra, ayyasurra aja, bahwa senang ia dengan dia, senang dengan dilihat urang tadi. Asalnya kan marahasiakan lawan amal tadi, ini kan setelah dilihat urang lalu senang. Nah, dengan sebab senangnya itu, bahwa senang dia dengan dia lil iqtida'i, supaya diikuti dengan dia, supaya orang mengikuti, artinya dah, senangnya, senang supaya orang mengikuti. Jadi dapat pahala jadinya, karena apa namanya, mutaaddi kepada orang lain, membawa kepada orang lain, nah, gitu. Au, atau lisururin akhara, atau karena kegembira, kesenangan yang lain, mahmudin, yang terpuji, mimma dzakarnahu, daripada barang yang telah kami sebutkan akan dia, qablu, sebelumnya. La sururan bisababi hubbil mahmadati, bukan senang dengan sebab cinta pujian, kada. Senangnya itu kada senang cinta lawan pujian, kada. Lamun senang cinta lawan pujian itu jadi ria jua. Jadi nang maksud Nabi dua pahala tadi. Senangnya bukan dengan sebab cinta lawan mahmadah, lawan pujian, kada. Wal manzilati, dan cinta lawan pangkat atau pengaruh, kada jua. Bidalili, dengan dalil, annahu ja'ala lahu bihi ajran. Nah, dengan dalil bahwasanya menjadikan dia baginya dengan dia ajran, pahala. Wala zahiba minal ummati, dan tiada berpendapat daripada umat, illa anna lisururi bil mahmadati, dan tiada berpendapat daripada umat kepada bahwasanya bagi kesenangan, lisururi, bagi kesenangan bil mahmadati, dengan pujian, kada. Kada pas, kada senang dengan pujian tu, kada senang dengan jadi urang mengikut, nah, gitu. Nah, bahwasanya bagi kesenangan dengan pujian ajran pahala. Artinya pahala tu bukan senang lawan pujian, kada. Pahalanya tadi karena diikuti urang. Wa ghayatuhu, dan kesudahannya, an yu'fa, bahwa dimaafkan, anhu, daripadanya. Fa kaifa yakunu lil mukhlisi ajrun wa lil mura'i ajrani. Lamun senang lawan gembira itu senang lawan pujian, maka bagaimana adalah artinya bagi orang nang ikhlas pahala, satu pahala. Maulah artinya orang nang ikhlas satu pahala. Wa lil mura'i ajrani, dan bagi orang yang ria dua pahala. Kada mau artinya. Nah, jadi Nabi dua pahala tadi. Bukan pahala tu karena senangnya pujian, kada. Wassalisu, wajah yang ketiga, annahu qala, bahwasanya berkata ia, aktsaru man yarwil hadisa yarwihi ghaira muttasilin ila Abi Hurairah. Yang terlebih banyak dia orang yang meriwayatakan ia akan hadisnya, akan hadis Nabi nang tersebut tadi. Meriwayatkan ia akan hadis, yarwihi, meriwayatkan ia akan dia, ghaira muttasilin, riwayatnya kada muttasil, kada berait, kada sampai artinya. Tiada muttasil ila Abi Hurairah, kepada Abi Hurairah. Sedangkan nang menerima asal lawan Rasulullah hadisnya itu Abu Hurairah. Itu nang kebanyakan orang mengatakan kada muttasil sampai kepada Abu Hurairah. Bal aktsaruhum yuqifuhu ala Abi Salihin. Akan tetapi kebanyakan mereka itu meriwayatkan hadisnya yuqifuhu, menghentikan ia akan dia ala Abi Salih, dan Abi Salih aja, kada sampai ke Abu Hurairah. Wa minhum, dan setengah daripada mereka itu ada jua pang orang yang meriwayatakan hadisnya. Man yarfa'uhu, orang yang menyampaikan ia akan dia, orang yang memarfu'akan ia akan dia, akan menyampaikan akan Abu Hurairah. Ada jua sebagian orang meriwayatkan hadisnya sampai kepada Abu Hurairah. Fal hukmu bil umumatil waridati, maka hukumnya dengan segala umum yang datang fir riya'i, pada riya. Aula hadza, lebih utama ini artinya. Aula hadza ma dzakarahu, yang pertama ini ma dzakarahu, nah, barang yang menyebutkan ia akan dia, walam yaqta' bihi, dan tiada memutuskan ia dengan dia, bal adhara mailan ilal itsbati, akan tetapi yang lebih nampak, bal adharu, akan tetapi yang lebih nampak artinya putusannya nih, mailan cenderung ilal itsbati, cenderung kepada menggugurakan amal, dan ilal itsbat, kepada menggugurakan amal, merusak amal. Wal aqyasu, artinya dan yang lebih terkias, wajahnya yang lebih terkias, indana, kepada kami, anna hadzal qadara, bahwasanya ini kadar, kadar riyanya tadi, idza lam yadhhar asaruhu, apabila tiada zahir bekasnya fil amali, pada amal, riyanya tu kada nampak bakasnya pada amal, kadada timbul artinya tu bakasnya pada amal, walaupun ada perubahan babakas di amalnya. Bal baqiyal amalu sadiran an ba'isid dini. Akan tetapi, kekal amalnya sadiran, terbit, tetapi tetap artinya amalnya terbit an ba'isid dini, daripada dorongan agama. Amalnya itu tetap atas dorongan agama, kada dorongan rianya tadi, kada. Wa innama ndhafa ilaihi sururu, dan hanya saja disandarkan kepadanya akan kegembiraan, bil ittila'i, dengan dilihat, dengan sebab dilihat orang tadi, fala yufsidul amala, maka tiada merusak ia akan amal. Karena dorongan amalnya tadi daripada dorongan agama. Cuma karena dinisbahakannya kepadanya senang dengan dilihat manusia. Fala yufsidul amala, maka tidak merusak ia akan amal, li'annahu lam yan'adim bihi aslu niyati. Karena bahwasanya lam yan'adim, artinya tiada mahilangakan dengan dia, tiada hilang dengan dia asal niatnya. Karena kada mahilangkan asal niatnya. Karena asal niatnya yaitu karena Allah. Wa baqiyat tilkan niyatu, dan kekal yang demikian itu niat, baisatan alal amali, tetap artinya yang demikian itu niat, niatnya nang karena Allah tadi. Dan kekal yang demikian itu niat, baisatan, membangkitakan atau mendorong, alal amali, atas amalnya. Wa hamilatan alal itmami, dan membawa atas menyempurnakan amalnya, niatnya tadi tetap membawa atas menyempurnakan amalnya. Wa ammal akhbarul lati waradat fir riya'i fahiya mahmulatun ala ma idza lam yarid bihi illal khalqah. Dan adapun segala hadis yang datang pada riya, maka itu dimuhtamilkan, mahmulatun ditanggungkan, ala ma idza lam yarid bihi illal khalqu, atas barang yang apabila tiada datang dengan dia melainkan makhluk. Hadis-hadis nang datang pada riya, maka itu dimuhtamilkan, diboleh jadikan hadisnya itu nang datang lawan riya tadi, barang yang apabila tiada ada dan tiada datang dengan dia melainkan makhluk. Kadada datang dorongan daripada agama tadi. Hanya datangnya itu dari makhluk. Wa amma ma warada fis syarikati, dan adapun barang yang datang ia pada syirik, ada pada Ar-riya, ar-riya'u syirkun, ya. Riya itu ialah syirik yang hafi. Nah, adapun hadis nang datang pada menyatakan riya itu syirik, fahuwa mahmulun ala ma idza kana qasdur riya'i musawiyan bil qasdi sawabi. Nah, itu hadis yang datang pada mengatakan riya itu syirik, maka itu ditanggungkan atas barang yang apabila ada kasad riya musawiyan, sama, seimbang, separuh-separuh. Kasad riyanya musawiyan, artinya sama. Li qasdis sawabi, bagi kasad pahala. Kada tamanang kasad pahala daripada kasad riya, ada. Nang dikatakan Nabi bahwa riya itu syirik yang hafi, gitu, ya. Itu dimuhtamilkan atas barang yang apabila ada kasad riya musawiyan, artinya menyamai, sama, li qasdis sawabi, bagi kasad mengharap pahala. Lamun tabanyak riya, maginnya lagi pang lah. Sainggan sama aja itu sudah saparu-saparu, nah, itu disebut riya itu syirik, ya, syirik hafi. Aw aghlaba minhu, atau lebih menang ria minhu daripadanya, atau lebih manang rianya daripada kasat pahalanya, daripada makasat pahala. Amma idza kana dzaliban lil idafati ilaihi fala yufidu bil kulliyati sawaba sadaqati. Adapun ya apabila adalah ia lemah rianya tadi, lemah tamanang kasat pahala, lemah aja rianya, bil idafati dengan dibandingkan ilaihi kepadanya, kepada kasat pahala, fala yuhbitu bil kulliyati sawabas sadaqati, maka tiada maruntuh ia dengan sakalian akan pahala sadakah itu, kada maruntuhnya. Bil kulliyati dengan sakalian akan pahala sadakah. Kasat rianya lemah aja, artinya tabanyak kasat pahala. Nang disebut tadi syirik itu sama, sekurang-kurangnya sama kasat ria lawan kasat pahala, atau lebih dari kasat ria daripada kasat pahala. Lamun kasat rianya lemah aja dibandingakan lawan kasat pahala, itu kada maruntuh, kada marusak dengan sakalian akan pahala sadakah. Wa sairil amali, dan sakalian amal-amal nang lainnya, kada marusak katanya itu. Wala yanbaghi an yufsida shalata, dan tiada sayugianya bahwa marusak ia akan sumbahyang. Wala yab'udu aidan an yuqala innal ladzi aujaba alaihi shalatun khalisatun liwajhillah. Dan tiada sayugianya bahwa marusak ia akan sumbahyang, dan tiada jauh pula bahwa dikatakan innal ladzi aujaba alaihi, bahwasanya yang mewajibkan ia atasnya akan sumbahyang khalisatan nang ikhlas, nang bersih, liwajhillah, karena Allah, wal khalisa, dan ikhlas, wal khalisu ma la yasubuhu syai'un, wal khalisu, dan yang ikhlas itu, ya, wal khalisu artinya, dan yang ikhlas itu ma la yasubuhu syai'un, itu barang yang tiada mencampuri akan dia oleh sesuatu, kada ada dicampuri sesuatu, ya. Karena Allahnya tadi kada dicampuri oleh sesuatu. Fala yakunu muaddiyan lil wajibi ma'a hadzas shaumi. Maka tiada ada muaddiyan, artinya membawa, lil wajibi, bagi yang wajib, ma'a hadzas shaumi, beserta ini pahala. Wal ilmu indallah fihi, dan nang mengetahui sebenarnya, artinya nang mengetahui sebenarnya itu indallah, di sisi Allah, fihi, padanya. Tapi nang tahu sabujurannya artinya Tuhan aja pang. Nang sebenar-benarnya mengetahuinya kan Allah aja pang. Wal ilmu indallah, nah, dan pengetahuannya itu di sisi Allah, fihi, padanya. Wa qad dzakarna fi kitabil ikhlas, dan sungguh artinya telah kami sebutkan di dalam Kitabul Ikhlas, nah, kalaman aufa, akan pembicaraan nang lebih sempurna, nah, akan kami sebutakan di Kitabul Ikhlas akan pembicaraan nang paling sempurna, ya. Kitabul Ikhlas rasanya di juz nang keempat, oleh di juz nang keempat pembicaraan ikhlas, ya. Bima auradnahu, daripada barang yang kami datangkan akan dia, al-ana, sekarang, sekarang artinya ya sekadar secara ringkas saja. Falyarji' ilaihi, maka hendaklah kembali ia kepadanya, kepada Kitabul Ikhlas. Fahadza hukmu riya'it thari'i ba'da aqdil ibadah. Maka ini hukum riya yang mendatang sesudah menetapakan ibadat. Imma qablal faraghi, ada kalanya datang riyanya sebelum selesai, sebelum tuntung baibadat, aw ba'dal faraghi, atau sesudah tuntung. Jadi bisa jua tuh riya itu datang sesudah tuntung ibadatnya. Al-qismus salisu alladzi yuqarinu halal aqdi. Wa nafa'anallahu bi amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa na'udzubillahi min syarri. Rabbana atina fid dunya hasanah.